Brobl yn y cylch canol, codi ben, codi'r bel ymlaen at Leo Smith, rhywun y le, Smith o bell! Mae ergyd o yn cosi rhwyd ochr. Chwarae'r ganol cae yn tynnu'r bel i lawr ar ei frest yn gelfydd, creu lled efo hun. Ond i ergyd o, ddim cweith digon cywir. Redmond ymlaen, tuag at Leo Smith, Smith yn disgyn. A dos bosib o hwnna'n drosedd am i oddi. Fe gymerodd Rob Jenkins i amser i feddwl amdani. Ond oedd hi'n amlwg bod Lewis Rees wedi tynnu Leo Smith i lawr. A mae'n gardyn coch i gyn chwaraewr y Seintiau Newydd. Chydig o dan hanner awr, mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Prif sgoriwr y Seintiau yn y gyngrair y tymor yma. Yn gyrru Alex Lang y ffordd anghywir. Marriott yn y cylch canol. Allan at Redmond. Pas dreiddiol Redmond yn canfod Holden. Holden ar draws! A Rory Holden yn cyflwyno anreg pen-blwydd i Brad Young. A'r blaenwr yn dathlu ben-blwydd yn 21 heddiw. Mae o wedi rhoi y Seintiau Newydd 2 ar y blaen. Rory Holden, bas fach, derbyn y bel yn ôl gan Jordan Williams. Williams unwaith eto ar ochr y cwrt Cosby. Dyna Daniels. Daniels. Yn ôl at Brobl. Brobl! Yn sgorio i ail gol y pnawn yma. Ac yn ei gwneud hi yn 2-0 i'r tîm cartra. Marriott. Mae'n at Brobl. Cyffyrddiad o yn ôl at Leo Smith. Erwal gan Smith ar yr ochr bella. Brobl unwaith eto fel bas dreiddiol. Brad Young! A mae'n bedair. O 2 funud i fynd yn yr hanner cynta. A Brad Young ynta yn cael ei ail gol y pnawn yma. Holden yn ôl at Daniels. Adrian Chislovic. Sgoriodd hat-trick yn erbyn Met Caerdydd tymor dwytha. Croesi tro ma. A'i groesiad o i mewn oddi ar y postyn pella. Trio ffindio Ryan Brobl oedd o. A mae popeth yn mynd yn erbyn Met Caerdydd pnawn yma. Chris Marriott. Dyna Chislovic. Chislovic yn torri ti mewn. Croesi tuag at y postyn pella! Mae McManus wedi sgorio. Newydd ddod ymlaen mae o. Ac ar ôl methu. So fo ddim wedi gallu methu honna so fo'n trio. Mae bellach yn hanner dwsin i'r tîm cartra. Ymosod yn erbyn amddiffyn ydy hi. Fel mae di bod am yr rhan fwyaf o'r pnawn. McManus unwaith eto at Brad Young. Young yn troi ac yn cwblhau hat-trick. Ar ddwrnod i ben-blwydd yn 21. A chi ffordd i ddathlu. A mae pethau wedi mynd yn 7 gwaith i'r myfyrwyr. Hat-trick i Brad Young. 7-0 i'r Seintiau Newydd. Chislovic rwan ar ben arall y cae at y llinell gwsg. A fe driodd o roi'r gol ar blat i McManus. A rywsut o chydig droedfeddi allan. Fe gododd yr Albanwr y bel dros y bar. Leo Smith allan a Chislovic. Chislovic yn cripian ymlaen. Ac yna i baso'n canfod. Brad Young, sotliad Young at Leo Smith! Ac ergyd Smith yn taro'r postyn. A mi o'n na wiriad, dwi'n meddwl. Dyna a chubodd Met Caerdydd tro yma. Marriott. Bel hir letraws. Glanio. Ar flaen troi Josh Daniels. Dan Williams rwan yn canfod Holden! Ac arbediad gwych
gan Alex Lang. Yn ildio cic gornel. Holden. Llwyddo i gadw'r fel a dir y byw. Daniels. Roi eisiau ddisol ar y holl ffordd a Chislovic! Ac unwaith eto, Alex Lang efo'r arbediad. Ac yn sicrhau na gyda saith yn tro. Seintiau Newydd yn cymryd y gic yn sydyn. Marriott at Routledge. Holden yn troi, Holden yn ergydio! A mae hi yn 8 bellach. Oedd Alex Lang wedi cadw 4 llechen lan yn ei 5 gêm dwytha. A mae o bellach wedi goro codi'r bel o gefn yr hwyd a'r 8 achlysur pnawn 'ma.